Dam maw Zomi, Public Voice TV, Zoland Voice TV pan hong muak ung. Tuni i kikup ding thulu pen minam picing i cih in bang hiam cih thulu tawh thu tawm kikum ni. Kei ka min Khanpi hi. Tua le minam picing i cih in bang hiam? Minam hihna, minam kilamna tawh kisai-in etdan, khiatdan, muhdan nam tuamtuam om hi. Minam tawh kisai thukan mipil tuamtuamte muhna nam tuamtuamte a huampi in gen lehang, minam cih pen tangtawng khang tampi hun peka kipan a piangsa khanglui thute cih muhna le minam cih pen khangthak huna kibawl, kiphuak, kilam toto thute cih muhna ahi hi. Minam cih pen tangtawng kum 1000 val hun lai peka kipan a piangsaksa hi a cite le minam cih pen a sawt lolo kum 200 kum 300 val huna kipankhia, kiphuak, kilamto, a picingsak toto cihna zong ahi hi. Ahi zongin tua lakah mipil pawlkhat in hih muhnate gel gawmkhawmin minam hihna pen tangtawng hun peka kipan a khaici na om khin hi ci uh hi. A picing minam le gam kician cih danin hong piang pah loh hangin minam khat hih nading lim le mel pua a kipan ta hi. A tuamdang ngeina a nei mi pawlkhat in mun tuamtuamah a tuamtekin khuasat tengkhawm masa uh hi. Minam cih dinmunah a tun pah nai lo uh hangin pawlkhat hihna lungsim nei masa uh hi. Tua dinmunah a om zawh uh kum zalawm tampi hong sawt toto teh damdamin minam khatin hong kilamto cih ahi hi. Hih dan muhna a nei lakah British historical sociologist minthang khat ahi Anthony Smith laigelhte minthang phadiak hi. Tua ahih manin Anthony Smith muhna pen primordialism kici a piangsa khanglui thute muhna le modernism kici a kilam toto khangthak hunte muhna tegel kigawmkhawm muhna ahi hi. Tangtawng hunin minam khat hih nading kipan masa a, hun sawtteh minam kician suakto cihna ahi hi. Mihingte tangthu, minam hihna le gam kilamna thute a kanna tungtawnin minam picing hih theih nading tawh kisai Anthony Smith muhkhiat thu nam gukte pen bel a nuai-a bang ahi hi. Nambat khatna ah tangpi tangta khat, pawlkhat hihna lamlahna, collective identity cih minam min khat kisam masa hi. Nambat nihna ah khanggui khat, beh khat, phung khat pana khangkhia khawm, common ancestry hi hang cih upna nei tek uh hi. Nambat thumna ah nam khat sunga om mipi tengin a kibang tangthu, tuahkhop khak thu, common historical memories neih khawm uh hi cih upna zong ahi hi. Nambat lina ah gam le lei, mun le mual kician, specific territory nei uh a, tua leitang mahmah zong itin lungsim kizopna, attachment khauhtakin nei uh hi. Nambat ngana ah kampau, biakna, tatzia, hekzia, tawnzia cihte le thukhunte siksanin a kibang khawm ngeina khat, culture khat nei khawm uh hi. Nambat gukna ah minam khat hi hang cih minam hihna thu telcian takin thei khawm uh hi. Hih thugukte pen minam kician, minam picing ahih theih nading a beiziau, a mangthang ziau lo minamte picinna dinmunte ahi hi. Minam cih pen ukzawh thu, deihzawh thu a minam khat kici ziauziau thei lo hi. Hih thugukte a kim le minam kician suak thei pan ahi hi. Hih thugukte a telnop le a tom thei pen dingin gen phakik lehang, minam kician i cihteh nam min nei tangpi tangta pawlkhat in suan khat zung khat hi hang cih tangthu le tuahkhak thute nei khawm uh a, ngeina tatziate kibangin tualsuak mun le mual nei khawmin thuhualin a omkhawmte pen minam kician hi cih ahi hi. Zomite zong minam picing i hih theih nading hih thute lungngai-in khut kilenin kalsuan toto ni. Lungdam, Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Maikal ah kimu kik ni.